Көҕүөр ойуулаах, үс кут сүрүннээх, үс эргимтэ күрүөлээх, күн дьөрүгү киэргэлэ саха көбүөр өбүгэ тыына. Впервые. Коллекция костяного фарфора. Новое прочтение древних традиций. Камелек. Көмүлүөк. Былыргы дьылым былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьылым охсуһуулааҕын улаҕаа өттүгэр ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан угут тууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Хомустан кутуллар дорҕоҥҥо истэбин омугум саҥатын ханна да буолларбын оччоҕо билэбин мин дьиҥнээх сахабын хорсуннук хотойдуу көтөрү кынаппын өрө сапсынабын хомойум хоргутум сүтэри хомуһум охсуллан ылланна чуҥкунур чуҥкунур доргутан уһугунна минабын хомуһум чуҥкуйбут үс куппун долгутан долунна дьүһүйэр аптаах тойугум. Харахтан көрбөтөх өбүгэм Харайан халларбыт үгэһин Харыстыыр хомуспун ыламмын Харынах тыастары таһардым Айылҕам кэпсэтэр дорҕоонун Аан бастаан өйдөөбүт курдукпун Үрдүккэ күөрэйэн тахсаммын Хомуһум охсуллан ылланна Чуҥкунур, чуҥкунур Доргутан уһугунна минабым Хомуһум Чуҥкуйбут үс куппун Долгутан толунна Дьүһүйэр алыптаах тойугум. Чуҥкунур, чуҥкунур, доргутан уһугунна минабын хомуһан. Чуҥкуйбут үс куппун долгутан толунна дьүһүйэр аптаах тойугум. Чуҥкунур, чуҥкунур, чуҥкунур доргутан. Чуҥкуйбут үс куппун долгутан толунна дьүһүйэр аптаах тойугум. Үтүмэн үтүө киэһэнэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Эһиги Олоҥхо киэһэтин Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа түһүлгэтигэр үһүс төгүлүн төхтүрүйэн ыытыллар Олоҥхо баатыл биэриитин көрөҕүт. Бүгүн киэһэ 9 чааска диэри өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан аат-ааттаан, суол-суоллаан кэлбит олоҥхоһуттар олоҥхолорун көрүөххүт уонна истиэххит. Кыайыылаах кыттааччы 500 тыһыынчаны бу устуудьуйаттан тутан барыаҕа. Олоҥхо төрүттэнэр үтүөкэн түһүлгэтигэр иилээн-саҕалаан уруйдаах айхалы этэн тураммыт эһигини кытта бииргэ буолуохпут биһиги Олоҥхо Баатыл бастакы күрэҕин муҥутуур кыайыылааҕа Күөрэгэй чыычаах кэриэтэ көҥүл куоластаах, тохтор тойук доҕуһуоллаах, кылыһахтаах ырыалаах Анастасия Алексеева Уонна миигин кытта аттыбар турар иккис биэрии кыайыылааҕа, муҥутуур кыайыылааҕа Станислав Иванов. Биэрии биһиги республикабыт төрүт тылын харыстыыр уонна сайыннарар бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Ааспыт биэриигэ биэс кыттааччы илин-кэлин түһүспүтэ. Бу сырыыга өссө биэс кыттааччы олоҥхону олоҕурбут ньыманнан толоруоҕа. Онтон кэлэр биэриигэ 10 киһи күөн көрсүөхтэрэ. Биэрибит сүрүн сыала-соруга диэн олохсуйбут уонна аныгы ньыманнан толоруу уонна эдэр ыччакка тарҕатыы буолар. Дьэрэ доҕоттор, бүгүҥҥү Олоҥхо Баатыл биэриибитигэр кытта кэллилэр. Ол курдук Анна Макарова, Вера Цыпандина, Игнатий Слепцов, Ульяна Корякина уонна Айтал Винокуров. Хас биэрии ахсын Олоҥхо Баатыл кыттааччыларын таһымын музыковедтар, наука, тыл үөрэхтээхтэрэ уонна бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьон сыаналыахтара уонна бастыҥ олоҥхоһуту талыахтара. Бүгүҥҥү биэрии дьүүллүүр сүбэтин билиһиннэрэбит. Валентин Исаков, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, норуот ырыаһыта, Олоҥхо тыйаатырын артыыһа. Рустам Кажанкин, Айыы кыһата национальнай гимназия учуутала, Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Попова Галина Саная, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена, педагогическай наука кандидата. Кинилэр ааспыт биэриигэ бастакы кыттааччылар таһымнарын эмиэ көрбүттэрэ. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан саамай элбэх баллаах кыттааччылар Аксения Степанова, Никита Аянитов уонна Надежда Акимова буоллулар. Бүгүн бастакы кыттааччыбытын, олоҥхотун түһүлгэтин төрүттүүрүгэр көрсүөххэ Анна Макарова. Кини тоҕус томтордоох Чурапчы улууһуттан төрүттээх Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет юридическай колледжын устудьуона. Олоҥхоннон аҕыс сааһыттан дьарыктанар, төрүттэригэр биллэр олоҥхоһуттар үөскээн, төрөөн ааспыттар. Анна республикаҕа улууска ыытыллар олоҥхо түһүлгэлэригэр көхтөөхтүк кыттар. Казань куоракка ыытыллыбыт Россия эпостарын күрэҕэр бастакы степеннээх лауреат аатын ылбыт. Аахпыт олоҥхолоро күөн көҕөччөраттаах, күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр уонна Эрилик Эристиин суруйбут Айыы Дьөһүөл олоҥхону умсугуйан туран аахпыт. Бу жанрга такайбыт уһуйааччытынан буолар Татьяна Ивановна Адамова. Кыыс олоҥхо миигин сахалыы ыраастык, көҥүллүк саҥарарга үөрэтэр диир. Анна иллэҥ кэмигэр айылҕаҕа сылдьарын, кинигэ ааҕарын ордук сөбүлүүр. Быралыйан ааспыт былыргы дьыллар мындааларыгар уларыйан ааспыт урукку дьыллар утааларыгар бу буоллаҕына күр муус түгэхтээх, күдэн буор оттолоох, күөх от кырыстаах, күрүө дьаҕылмастаах, көрүҥ далайда билгэннээх, күтүр хайама дьоллоох, хара таас хадьааһыннаах, чай таас дьапталлаах, Сиибиктэ от силиктэлээх, сиэги буодьуктэллээх, сиккиэр тыал куурдаах, сэттэ сиксиллибэт сиксиктээх, сэһэннээх тойуктаах сирийэ дойду сэҥкэннээх сээнигэр бу буоллаҕына кытыы сиртэн кыайан айаннаан иһэр кынтааркаан быһыылаах, кырааскалаах атахтаах, кырыыппанан куоластаах кыталык көтөрдөр кыырай халлаан кырсынан кынат кынаттарыттан кыттыһан кырыйа көтө сытаан кыдьамын булбатах кыыппаҕы сыһыарбатах кылбараҥ маҥан сыһыыларыгар самналлыбыт быһыылаах, сахсаллыбыт баттахтаах, сандаҕалаах саһаххай сирэйдээх, саха урааҥхай самныбат саргытын салайарыга килбиктиҥэ өйдөөх, киргиллээх хара баттахтаах, килбиэннээх кэтит иэдэстээх, киһи урааҥхай кэхтибэт кэскилин тэнитэргэ, аалыы көмүс кыымнаах хаал уотуттан алаһа дьиэни тэлэйэн араан таймах чаҕырдарыгар аһыныгас санаалаах амарах өйдөөх аар тойон аҕалары буолан даххаһыйарга көмүскэс санаалаах күбэ хотун ийэлэр буолан күөдүлгэхтииргэ, чөҥөр чүөмпэ саҕа дириҥ далай түһүлгэни туругурдарга, аалай хампа сэтири анньарга, ыраахтан ырыйдарбыт, ура... Аар саарын тойон диэн арылын Аскул хотун диэн оҕонньордоох эмээхсин өр дьылга өлөһөн элбэх дьылга элэһэн сири сабан сириэ диэн олорбут эбиттэр. Кинилэр бэйэлээхтэр киэҥ уорук дьиэлэрин кэрийэ көрдөххө сэлии кацаниэти быстыбыт силбиктээх тэлгэһэлэригэр дьоруо дьолуотун буккуйбут дьоллоох тусаһаларыгар айыгыраан аймаһыйа диэн 80 баараҕай тиит баҕаналаах аҕыс хосороҥо таас дьапталлаах үс хос өлгөм мас үрүттээх Алтан эбир холумтаннаах өһөҕүнэн өҥнөммүт өксөкү көтөрүдө хоронун сыҥаһатыгар баабыр кыыллаах сырдык киирдин диэн сыыйыы кыл түннүктээх бургуна сынах саҕа буор сыыһы бүрүммүт бодоҥ хаамма дьолоох баараҕай соҕус балаҕан дьиэлээхтэр эбит. Оҕонньордоох эмээхсин күн дьолун күүттэрбиттэрэ кэлэр кэскили кэтэппиттэрэ Аал уоту салгыы халаһа дьиэниччилиэх көмүс түөстээх күөрэгэйдэрэ, алтан түөстээх далбарайдара, соҕотох уол оҕолоро төлөһүө улаатан тутум бараан үскэллэммит киэркэй улаатан кэпчэҕэн сэбэрэлэммит. Үстээх сааһыгар тиийээтэн дөл-дүрс халлааннарыгар үөрбэ тутан үөмэн көрөр буолбут ураҕас тутан уунан дайбыыр буолбут. Ону көрөн аар тойон аҕата. Үкэр оттон өндөйбөккө Солодьон үөрбэ тоттоҕу Сибикте оттон сөрбөйбөккө солодьон сөп тоттоҕу Чончоготтон тардон дьоруйа түөккэбэр самыттыгар таруйан салыннара түөккэбэр Онуоха күн күбэй этэ. Кэрбо кэтүрдэр тиспитимилэтин көрдөр харах пыат дьүккэтин киргиллэх кэтэҕин тарыйдыккы кэскили бөҕөтө кэхтиэ саргы бөҕөтө самны иэйэхситтэн эҕэрдэлэх айыттан алгыстах окко түспүт оҥоруута билин диэн оҕонньору саба саҥарар эбит. Онтон буоллаҕына үс хартыгастаах өндөл дүрс халлааннарыгар үөскээн төрөөн олорбут үрүҥ аар тойон. Отто туруу дьаҕыл дойдуга ородот хаһыан улуйда, олорор сирим доргуйда. Баҕа санааны толорон баран көрүөххэ баар. Диэн аҕыс бухатыыр арыалдьыт ылан тоҕус бухатыыры доҕуһуол оҥостон аартык төрдүгэр кэлэн аламайдыгы арыйтарбыт. Дьобон, дьобо, арылыйар улаханыйар туоллук арыт байқал кытылыгар олохтох Арсарын тойон тон арылынас кыл хотон тын Қатын жыбыр қаулық сәт сәлін толық ситер есілге толыр дулығы Олоҕу төрөбүт эбит, атарҕан үөскэбит абыр дьон. Айыхан аймахтары айын бөҕөнү арыйыр ат сылгыты аның суол бөҕөнү тобулар соргулук соноҕосто биэриҥ Диэбитигэр өйдөөх, үтүөлэрэ санаалаах сааҕастара сүбэлэһэн көрөн баран айыы уруйдаан удаҕаны ыттаран ылан алгыс этиппиттэр. Айыы уруйдаан буоллаҕына айдаан маҥан дүгүрүн алтан быарыгыттан харбаан аргыый аҕай алгыс алҕаабытынан барда. Ары сарыны тойон аҕалах, арылынас кыылы хотун иэлэх, тоҕус дороҕон этиҥ доҕуһуллах, аҕыс айыдан этиҥ аргыстах, сата уота салыҕайыннах, саллар чаҕылыкын кымньыылах, Ахсым сиэр аттык айы дьөһүөлэ буоллун диэн албан уккуйан баран суолу тобулуох соргулаах соноҕоһун аардыгар ыйыаханаллаах атыҥ-таҥнары кыйдаан түһэрбитэ үһү. Бу маннык бэйэлээхтэр киэҥ уорук дьиэлэрин кэргэнин чаҕарын кэпсээтэххэ, маадьаллыбыт атахтаах, багдаллыбыт сарыҥнаах, бахчаллыбыт быһыылаах маччыт уолаттара баһаам элбэх эбиттэр. Ханталлыбытына хэтэрбэстээх, хайыттыбыт тирии сонноох хамначчыт дьахталлара харса суох элбэх эбиттэр. Бу маннык үүт тураан үчүгэйдик олорбут эбиттэр. Күөх ойуур саҕа күрүөх билиэх дьонноргор күөмчүлэнэр күн тирээтэҕинэ көмүскэтиэхпит дии саныыр киһилэрэ ахсым сиэраттаах хайыы дьөһүөл бухатыыр буутун этэ буһан истэҕин аайы модуна бэргэн барбыт холун этэ хойуннаҕын аайы ходьуота бэргэн барбыт. Араан тыас аҕа аймахтарыттан аралдьытар тыллааҕы булбаккааҕы саалаймаҕа сэркээлээх айанын суолун арыйарга сананна. Ити курдук дьалаҕай санааны санаан уһун түүнүн бүтэрдэ. Иэйэхситтээхэрин халлаан сырдаан эрдэҕинэ оронуттан ойон туран тиэтийэ саарыйа таҥынна да, чэлгиэннээх тэлгэһэтигэр этэлэкэччиэн тахсайо түтүө киһи үс күн өксүөрүрүдүк булгунньаҕын тоҕус лаппараҥар тоҕуста эрэ ыстанан Томтойор ойугар тура кэбиһээт батыйа хаптаҕайынан тоҥсуйан кэбиспитигэр улуу мас төрдүттэн төбөтүгэр дылы өрө дьигиһэ түстэ. Инньэ гынан баран тоҕус хаамыы чугуруйа төрүөллээх бэргэһэтин устан үстэ сүгүрүйэ төрөөбүт күөмэйинэ өһүлэн сыбы курдук диэн саҥалаах буола турда. Дьобон, дьобон, Борон сахан өтөнүппүт аныйым дойдум иччитэ Алахчын мичил хотун аҕыс салалы қалдып маскыр сөрүстөрө буолу диэн сөпкө сэрэйбит эбит буоллахпына эрэйдэх буруйда куолгуттан этэр тылла иһит бу ким хайа кэлэн сүгүн олорбоппун сүпсүйдэтир буоллаххына ахсым сир аттыгайы дьөһүөл кэлэммин холдьуктах бэйэм хоҥкуйан эрэбин сүөхтэх бэйэм сүгүрүйэн эрэбин ийэ алган курдук кэримэчэни иччилирбин астым аҕа баҕатын курдук араҥа дьэни араҥаччылырбын астым Ирэр кужу кэккин истэйлибис уота эҥэрдэстэ Дьэ онон күн күбэйиэккэм илэбэйэҕинэн эргийэн окко. Түспүт оҥорубунан олуйан кулу Сиргэ түспүт сэримиэйбин сэрэйэн кулу Диэрин кыттаҕас салаалаах хаал дууп мас хамсаан ылан хаачыгыраан тыаһаан хайа баран хааларын кытта хаһа курдук сирэйдээх хабархан курдук эттээх үс тиистириитэ үллүргэлээх бэргэһэнэҕэйтэннии кэппит бэдэр саҕынньаҕын нэлэгэйдэнэн кэбиспит хотун дьахтар нөрүөннээх көхсүгэр дылы быга түһээт субу курдук диэн саҥалаах буола олордо. Уруй-айыкалы буоллун, уруй тускула буоллун, түлэх түһэхпэри төлөппүт, көмүс төстөөх күөрэгэйим, алтын төстөөх далбарайым, тоҕус дорогон этиҥ тоҕуулук, Аҕыс айыдын этиҥ аргыстык, саты уоты салҕайыннык, саллар чаҕылхын кымньыылык, айыы дьөһүөл бухатыр, айын ханы арыйаргын, айқаллы турабын, Суолканы тобуларгын оройду турабын. Анна Макарова толоруутугар Семен Степанович Яковлев Эрэлик Эристиин Айыы Дьөһүөл олоҥхотуттан оччугуй соҕустук ойо тардан иһитиннэрдэ. Билигин дьүүллүүр сүбэ сыанабылын санаатын истиэххэйиҥ. Мин бастакынан саҥаран көрүүм. Сүрдээх кэскиллээх олоҥхоһут үөскээн эрэрэ көстөр. Ол онтугата бу олоҥхо кэпсээнин, сэһэнин наһаа үчүгэйдик аттаран, оҥорон, били киириитин сүрдээх үчүгэйдик оҥордо. Онтон арыый даҕаны холобурунтан туох баар олоҥхо уопсай тутулун иһин тутуһа сатаата гынан баран ити ырыаларыгар кыра оҕус мин бэйэм биир бэйэм арыый атыннык оҕустук ыллаабыта эбитэ буоллар диибин уолу тугун бу сүрдээх Холобур үөһэттэн аланан, үрүҥ аарайыы тойон илэ бэйэтинэн дьаһал биэрэн бу киһиэхэ хайдах-туох киһи төрөөбүтүн улуу удаҕанынан этиттэрэн айыы дьөһүөл диэн туох даҕаны сүрдээх киһини киэҥ санаалаах, сүрдээх бу улуу Уопсайынан киһи үөскээбит курдук ол оннук киниэхэ аат иҥэрдилэр дии. Ол гынан баран бу манна дьэ тиийэн кэлэн Аал Луук маһыгар ыллаабыт ырыатыгар ол онтугата туохтаабата хайдах эрэ татым соҕус санаалаах киэҥ көхсө суох киһи ырыата иһилиннэ. Эптэ. Ити биирэ. Иккиһэ арай туран кимим тахсан кэллэ, Аан Алахчыным тахсан кэллэ уонна Аан Алахчын холобур ити айыылыы ырыа диэн биһиги олоҥхоһуттар бэйэбитигэр этинэр туохтардаахпыт, ырыалардаахпыт. Олорго ол Аан Алахчын ырыата хайдах эрэ букатын аныгылыы ырыа хабааныгар киирэн хаалла ити Холобур, эйигин үөрэтэр киһи, эйигин такайар киһи, эйигин уһуйар киһи бу маннык туохтаабыта холобур эйиэхэҕэ этэн итини итинник ыллаппытын соччо эмиэ киһи ис тугар киллэрбэт сөп диэ. Ити бу икки ырыалар Бу бу иннинээҕи ырыалар сөп түбэсиһэллэр эптиэ. Онтон бу икки ырыаҕа хайдах эрэ мин биир бэйэм бииригэр тэтимигэр, матыыбыгар туохтаатым уол киэнин, онтон ити Аан Алахчын киэнин ырыатын уосанан улаханнык атыҥыраатым. Хайта эрэ маны арыый атыннык оҕустук ити туга иһин биир баар диэ айыылыы ырыаҕа киирэ сатыырын көстөр гынан баран онтугар син биир аныгы матыып киирэ турар бу билиҥҥи кэм матыыба киирэ турар инньэ гынан ити туох хайта эрэ соччо үчүгэйдик тахсыбата ол да буоллар Бу бэйэҥ сүрдээх үчүгэй баҕайы куоласкын оонньоторуҥ, бэйэҥ үчүгэй баҕайытык хас биирдии оруолларга киирэ сатыырыҥ, уопсайынан наһаа үчүгэй кэскиллээх олоҥхоһут тахсан эрэргин көрдөрөр. Инньэ диэммин букатын айас бу этэбин, дьэ ырыаларгар кыратык болҕомтоҕун уура түһэриҥ буоллар Эптиэ, оччоҕо арыый даҕаны, холобур, аньыы дьөһүө сүрдээх киэҥ, холку, куоластаах киһи буолуох этэ, ону сүрдээх үчүгэйдик наҥыллык кини кэлэн дьэ бу маннык диэн этэн-тыынан туран эрэ били дьэ ол Аан Алахчыҥҥа этэр тыллара арыый үчүгэй холку киэҥ туох буолуо этэ, ырыа буолуо этэ. Ону ити итинник диэн ити этээри гынабын. Дьэ итинэн эйиэхэҕэ кэлэр өттүгэр сүрдээх элбэҕи эрэннэрэр киһиэхэҕэ бу дөксө үчүгэйдик олоҥхону олоҥхолуургар бука барытын бэйэҥ ис туруккунан дьэ олоҕуран тураҥҥын эрэ олоҥхо ис бутугун хас биирдии хоһоонун хас биирдии киһи хайдах ыллыахтааҕын олону дьэ толордоргун туох даҕаны наһаа үчүгэй олоҥхоһут киһи тахсыаҥ этэ. Дьэ мин этэрим итинник. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги маҥнайгы дьүүллүүр сүбэбит санаатын иһиттибит. Онтон билигин эһиэхэ быйылгы Олоҥхо Баатыл күрэхпит спонсордарын ааттаталаан аһыахпытын баҕарабыт. Ол эбэтэр саха көбүөрэ, кинилэр саха ыалын кутугар-сүрүгэр киирэн сэҥээрини ылбыт сахалыы оһуордаах көбүөрдэри атыылыыр маҕаһыын аадырыстара Рыдзинскай уулусса 39-а. Айран успуорт таҥаһын тигэр тэрилтэ. Камелек сахалыы иһит маҕаһыынын ситимэ. Арт Алгыс полиграфия тэрилтэтэ. Уонна сибэкки маҕаһыына. Көмө буолар тэрилтэлэрбитигэр улаханнык махтанабыт. Быйылгы биэриибит эрдэ ыытыллыбыт Олоҥхо Баатыл биэриилэринээҕэр арыый уратылаах буолла. Ааспыт сырыыга биэс кыттааччы ырыатын, тойугун, олоҥхотун билиһиннэрэн истибит эбит буоллахпытына, билигин эмиэ биэс саҥа кыттааччыны истэ, көрө, билсэ туруохпут. Бу угуйукка барыахпыт иннинэ Анна Макарова Айыы Дьөһүөр бухатыыр олоҥхотун истэн көрөн ааспыппыт. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, норуот ырыаһыта, Олоҥхо театрын артыыһа Валентин Исаков сыанабылын санаатын истибиппит. Билигин салгыы дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Мин хаҥарыым. Бу Аняны тоҕо билэбит. Олоҥхолоон улааппыт оҕо. Кини буоллаҕына сүрдээх үөрүйэх, эрэллээх толоруутугар. Ону ити маннык олоҥхолоон улааппыт оҕолорго мин өрүү отон бэлиэтии көрөөччүбүн ээ. Наһаа элбэхтэ биири толороннор хайдах эрэ кулугураччы токуйдаабакка эрэ үөрүйэхтэрин батыһан баран хаалаллар диэммин бэлиэтиэн истээччибин. Уонна барыларыгар туһааннаах аанньаҕа эрэ буолбатах ити Үрүҥ Айыы ыллыыр олоҥхото аҕыйах. Ону дьэ Үрүҥ Айыы ырыата диэни уонна уопсайынан үөһээҥҥилэр ырыалара, айыылар ырыалара диэни үчүгэйдик олох болҕойбокко сылдьаллар уһуйааччылар. Ону ити Валентин Гаврильевич эттэ дии. Атыҥҥа охтуу да баар, уопсайынан итини олох ураты Айыылар ырыалара диэн туспа ырыа. Кинилэр үрдүктүк, уратытык, букатын дьэ айыылар ыллаатылар ээ дэттэрэр гына ылланара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онно үлэлэһиҥ эһиги оҕолор, эдэр олоҥхоһуттар уонна уһуйааччылар диэн этиилээхпин мин. Аны туран буоллаҕына ити бухатыырбытын эмиэ, бухатыырбытын эмиэ уһулуччу тутан, олох бу бухатыырбыт сүрүн киһибит дьэ буллаан эрэр дэттэриэхтээх буоллахпыт дии. Ити курдук. Уопсайынан бу олоҥхо дьоно эргэтэ диэннэр хас биирдиилэрэ тус-туһунан майгылаах, тус-туһунан айылҕалаах, ол айылҕаҕа киирэн олорон олох дьүһүн кубулуйуохха диэри киирэн олорон толоруллар таһымҥа тахсыахтааххыт оҕолор эһиги улам-улам онон үлэлэһиэххэ онтон көннөрү ити олорон эн эйээрэ олорорго билигин эһиги оннуктан тахсыахтаах буоллаххыт улаатан иһэҕит хайдан иһэҕит онон дьэ аанньаҕа кытаат өссө үлэлээ диэн үлэлээн олох бүтэ иликкин өссө үлэлээ диэн дьэ баҕа санаабын тириэрдэбин уонна сүбэлиибин үчүгэйдик кыттан дьэ бу бу биэрииттэн бу күрэхтэһииттэн өссө байан таххаргар баҕарабын Аннаҕа махтал толоруоҥ иһин хаҕылыыр ыарахан буоллаҕа дии, биэриини хаҕылыыр. Уонна оттон мин өйдөөн көрбүтүм не бу хараххын үчүгэй баайтык химэн олорон эрэ арааһа көрө олороҕун быһыылаах туох туһунан бу олоҥхолуургун, туох ким тойугун хайдах туойаргын ити эмиэ интэриэһинэйдик көстөр. Манна ити тойугуҥ туһунан этиллэр үрдээх кэрэхсэбиллээх тойуктаах онтукаҥ били обраһыҥ иһигэр киирэргэр ото үрдээх элбэх тойугу мин ааҕыыбынан алта араас тойугу эн бу кылгас кэм иһигэр билиһиннэрдиҥ ол эмиэ отон элбэҕи этэр буоллаҕа дии итиэннэ тэтимиҥ туһунан ити үрдээх интэриэһинэй тэтимнээх эбиккин ол төһө даҕаны хороҕор тэтимҥин ити батыһан баран хаалбытын иһин персонаһыҥ аайы хайдара маннык тэтимэ уларыйа сылдьара эмиэ интэриэһинэй ону уопсай бу маннык хартыына курдук көрөр буоллахха кырдьык олох уһук ханнык эрэ өйдөбүллэрэ краска буоллаҕына ордук хойуу краската ордук дьэ бу маннык өлбөөркөйө онтукалар эти икки уһуктара манна үчүгэйдик көстүбэтилэр дуу дии санаатым хэҥээрдии оччоҕуна били киһи ордук хэҥээрэр буоллаҕа дии били туруккун нууччалыы этэх ол эмоциятын күүстээхтик биэрэн күүһүрдэн биэрэн ону ол то баҕар бу телевизионнай толоруу буолан долгуйуу эмиэ маннык кыттыһан баҕар ол кыратык маннык уҕараан хаалбыта буолуо баҕар били көннөрү туохха холуура ыһыах кэмигэр бу үчүгэй баай ураһа иһигэр олорон балаҕан иһигэр олорон баҕар атыннык толороруҥ буолуо эн угунан баран бу телевизионнай биэриигэ эмиэ туох эрэ хаҥаны булан ылыаҥ диэн мин эрэнэбин. Бу Эрилик Эристиин диэн оттон суруйааччы олоҥхоһут уопсайынан биһи барыларын да аахтахпытына сүрдээх аҕыйах киһи баар. Олортон биирдэстэрэ бу Эрилик Эристиин буолар буоллаҕа дии. Онон дьэ кытаат бу биэрииттэн туох баар кыаҕын тугу ылыаххын сөптөөҕүн барытын ыллаан бу дьоннору кытта билсэн өссө үчүгэйдик бэйэҥ истиилгин, маастарыстыбаҕын ону өссө чочуйан биэрэргэр баҕарам. Дьэ, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэбит санаатын иһиттибит, толкуйун тобуллубут. Ол кэннэ дьэ айаннатан сиэллэрэн баран иһэбит. Иккис кыттааччыны көрсүөххэйин Вера Цыпандина. Вера бу биһиги күрэхпитигэр үһүс төгүлүн төхтүрүйэн кыттар Нам улууһун Фрунзе нэһилиэгиттэн төрүттээх Афанасий Федорович Шестаков аатынан улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтигэр кэпсэтии жанрын куруһуогун салайааччыта. Вера оҕо эрдэҕиттэн эһээтэ сэрии бэтэрээнэ Семен Семенович Слепцов сэһэннэрин ырыаларын истэ улааппыта. 2018 сыллаахха ыччат муҥха олоҥхотун кыайыылааҕа, 2019 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕын кэскиллээх толорооччу анал аат хаһаайката, 2022 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕын иккис үрдэл кыайыылааҕа, аахпыт айымньылара Алантой Боотур уонна Үрүҥ Уолан бухатыыр, Дьырыбына Дьырылыатта сур соноҕос аттаах Алтан Саар бухатыыр, олоҥхо миэхэ өбүгэттэн кэлбит үгэһи уус-уран тыл баайын уонна сахалыы сырдык тыыннаах түһүлгэлэри биэрэр диир олоххо тумус туттар этиитэ уонна хаһан олороору уонна хаһан оҥороору диэн эбит. Вера иллэҥ кэмигэр сценкаларга оонньуурун, кинигэ ааҕарын сөбүлүүр уонна дьоро киэһэлэри ыытарын сөбүлүүр эбит. Биир дойдулааҕым Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ Дьырыбыны Дьырылыатта олоҥхотуттан быһа тардан. Былыргы быһылааннаах дьыллары быралыйар быраман мындааларыгар урукку охсуулаах дьыллар улаҕаа өттүлэригэр эргэтээҕи дьыллар илбистээх иирээннээх эҥээрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ биэс саха бииһии илигинэ субу аарыгыран айгыстан турар аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгырастаах силиктээх аан ийэ дойду барахсан ананан айыллыбыт эбитэ үһү. Субу аҕыс иилээх сир исмэхтээх сири сиксигин саҕардаҕыттан тэнийэн тэлгэнэн тараадыйан тардыллан томтоһуйа туоларыгар өҥ буор үгэхтэнэн араҥас буор ардайданан кыһыл буор кыбытыыланан күөх от мэччирэҥнэнэн хинньэ дьэрэкээн бэйэлээх сибэкки бичик оһуорданан аан ийэ дойду ананан айыллыбыт эбит доҕоттоор. Субаҕа сиилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгырастаах силиктээх аан ийэ дойду хабаллар хабар тотугар дьогдьойор саалыгар ууга биллибэт улаҕата көстүбэт унаар-мунаар урсуннаах улуу толоон туоллаһайан турар эбит. Бу толоон хабайар хаба ортотугар килбэйэр киинигэр аан ийэ дойду аар баҕаҕа буолан анньыллыбыт аҕыс салаалаах аал кудук мас үүнэн айгыраан турар эбит. Маннык бэйэлээх дьоллоох дойдуга туох айылаах киһи аймах киргиллээхтэрэ урааҥхай саха дьунаастара олороллору эбитий диэн одуулаан көрөн турдахпына ирдээн тураан иһиттэхпинэ аан дойду аҕата буолбут арылы тойон оҕонньор сир сибиирийэтэ буолбут кэрэмэс хотун эмээхсин бур-бур буруо таһаараннар байан тайан олороллор эбиэт. Бу дьоннор эдэр сэнэх саастарыгар оҕо-уруу диэн отой үөскээбэтэх эбит. Ол курдук көмүс уҥуохпутун көтөҕөр араҥас уҥуохпутун араҥастыыр, аал уоппутун оттор, алаһа дьиэбитин баһылыктыыр оҕо-уруу дьолуттан олох маттахпыт диэн курутуйар хоргутар буолбуттар. Дьэ ол кэлин кырыытыттан эмээхсин 80 сааһын томтойо туолуутугар оһоҕостоох буолан дугунан уол оҕону төрөтөн үөрүүлэрэ үксээбит саар булгунньах саҕа саргылара салаллыбыт эбит. Оҕонньордоох эмээхсин биир сарсыарда олорон эрэннэр уолларын туйаҕын саҕатыттан чучугур чуоҕур аттаах дьороҕону сото тойон дьөллүүт буоллун диэн таптаан ааттаан кээспиттэр. Дьэ ол кэнниттэн төһө да кэм ааспытын билбэтим, арай биирдэ эмээхсин эмиэ сыта сынаҕалаан, кэмэ кэлэн ыксатан, күнэ кэлэн күһэллэн, олорор дьон тура түһүөхтэригэр дылы, турар дьон олоро түһүөхтэригэр дылы кыыс оҕо хатан үлүгэрдээх куолаһа эһиэнньэхэйдээн ытаата. Онуоха оҕонньордоох эмээхсин үөрүүлэрэ үрдээтэ уонна соҕотох кыыстарын дьыллыы маҕанаттаах дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр буоллун диэн таптаан ааттаан кээстилэр. Дьэ доҕоор, олоҥхотун олоҥхо муннаах соҕус буолла бу оҕолор үс хоноот үстээх оҕо саҕа биэс хоноот биэстээх оҕо саҕа уон хоноот уоннаах оҕо саҕа буоллулар. Ол курдук дьырыбына дьырылыатта убайыныын сыһыыга тахсан сырыстахтарына сылбырҕата билиннэ, хабылыктыы оонньоотохторуна хапсаҕайа билиннэ. Дьити курдук оҕолор эмдэй-эмдэй улаатан истилэр. Дьэ биир сарсыарда сарсыардааҥы аһылыктарын сандалы маҥан остуолларыгар төгүрүччү олорон эрэн саҥа аһаан истэхтэринэ лип-хаҥ халҕаннары биирдэ арылла түстэ даҕаны догдоллубут сонноох сурук боллур уол кэлэн балаҕаннарын ортотугар тура түстэ даҕаны дорҕоон курдук субу курдук диэн ыллыы туойа турда. Аулаттан, аулаттан, аһанини дойду аҕата буолбут арылы тойон оҕонньор, сиһирини сибиирийэтэ буолбут кэрэмэс хатын эмээхсин, туһуйаҕын саҕатыттан чугур чугураттаах тойон дьөллүт бухатыыр, тустурини бэйэҕитигэр туллук саҕа дараба тутахтан, тутахтан диэтэ. Туох туһуттан буһу кэллин диэтэргин анды баалыыр оҕонньор чөркөөтүмэх эмээхсин соһоҕотох кыстарын ситтэ была суһуохтаах сыыралыма куһааны аһаллара дойду абаһыта буолбут тимир чохчордон абырыгы уоран талан барды чэй эрэ түргэнник бара охсон үһү өрө үйөҥү курдук чай курдук чай диэтэҕэ Онуоха тойон дьөллүүт бухатыыр бу уол саҥатын истэн баран сытыарыттан сыаналаата, туруору тутан толкуйдаата. Бу көхсүттэн көнтөстөөх күн улууһун дьонноро аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтара анаан-минээн ааттаспыттарын адьас аккаастаан кээр сатаммат диэтэ даҕаны, атын мииннэ даҕаны айаҥҥа турунна. Ол курдук төһө да кэм ааспытын билбэтим арай биирдэ дьырыбына дьырылыатта барахсан толоонун иһигэр доҕуйа хаама сылдьан көрө түспүтэ убайын аналлаах ата хартамана хайдан түөрт мүһэтэ мүккүллэн иэҕэҥнээн иһэрин көрөн өйдүүр өрөркүйдэ хараҕа хараҥарда хаана сиинэ алдьанна. Тоҕустуу саһаан сирин тоҕо тобуурда талаан тусаһатын иһигэр биирдэ лиһигирээн киирбитигэр дьиэтинэр кинилэрэ лиһигирэһэн ыллылар баҕаналара бачыгырастылар үһүөлэрэ үллэҥнэстилэр муосталара хотолдьуйда. Оҕонньордоох эмээхсин үллэр үйэлэригэр саллар саастарыгар субу курдук тиҥилэхтээх, ньиргиэрдээх тиҥилэхтээх, уодаһыннаах уллуҥахтаах биир да ыалдьыт тохоноһо кэлэн барбытын өйдөөбөт дьон уолуйан өрө көрө түспүттэрэ бэйэлээтэр бэйэлэрин кыыстара дьырыбына дьырылыатта ийэлээх аҕатын диэки үөргү-сүөргү көрбүт хоммут уоһун хоннорон өрөөбүт уоһун өһүлэн тымтык көмүс тииһин быыһынан дьырылатан сыыйы көмүс тииһин быыһынан сыыйан субу курдук диэн ырыалаах буола турда. Көрө бу, көрө бу, айыбытар тойон аҕыкым Иппит күбэй хотун ийэкэм этэр тылым эгэлгэтин истэ сэргэҥ Тойон дьөллүт убайбын тура олус торҕоттору өлөрөн өрөдүлэр уоран умсарадылар былык Ол инекини ир солун ирди аяныр бар ағыс уанки алгын анаңду диэммен үс жүлген күлүккүтүгэр Үҥэн сүктэн эрэбиэн диэтэҕэ. Онуоха оҕонньордоох эмээхсин оҕолоро куһаҕан сураҕын истэн харахтарын ута мөл-мөл саккырыы олордоҕо уонна кыыстара оҕону айанныыр аартыгар алгыстаах тылынан атаара хаалбыттар. Дьырбына дьырылыатта кыыс бухатыыр обургу атын ыҥыран ылла даҕаны мииннэ түстэ даҕаны биирдэ мэлис соҕотохтоһуох буолан хаалла. Ол курдук төһө айаннаабытын билбэтим, арай биирдэ өйдөөн көрбүтүм хара дьуоҕа былыт үрдүгэр дүҥүр аҥара дүҥүрдээх былаайах аҥаара былаайахтаах бысты быста бысталаммыт арыыстаах удоҕон удьун ааһа лэдириэтин ньукуунтары сүүрэн иһэр эбит даҕаны өлөрөөрү үөппүтүнэн барда сиэри дьиэһэйбитинэн барда. Эчэкийэ, эчэкийэ, эристин, Хотуй, хатой киинэк, Тойонаккан убайгын, Шырдах шуалын шанырыдан, Чакыян шуарыбыккын, Табыктатан чакытым, Кэлбит тахсыбатах, Түспүт төннүбэтэх, Кэтэн үөдэн кэтэҕэр кэллэҕиҥ буолуу Хатайгин тойон убайбар хатын дьахтар аны сойох бэйэҕинэн кэлбиккэр бэлэспинэн күлэбин диэбитигэр кыыс кыскыйдаан обургу кыына уоҕа турда даҕаны абааһы кыын кытары охсуспутунан бардылар. Ол курдук кинилэр диэтэх дьоннор төһөр охсуспуттарын билбэтим. Кыыс абааһы кыыһын ылла даҕаны дьырыбына дьырыллыатта тоҕус ойоҕун тостук тээн бистэ хаалдьыктаах баһан быһа тардан ылла даҕаны үөһэ диэки кыыратан кэбиспитин хара маҥаас суордар кэлэн хап гынан илдьэ баран хааллылар. Дьэ ол кэнниттэн хоту диэки уорааннаах, уохтаах, кыыдааннаах, кыымнаах. Дьэ, тимир чохтордоон обургу өлөрөөрү үөппүтүнэн сиэри дьиэһэйбитинэн иһэр эбиэт. Онуоха дьырыбына дьырылыатта уоҕа кылына оонньоото, өтөрү-батары көрөн туран субу курдук диэн ыллыы туойа турда. Көрө-бу, көрө-бу, аллара дойду аттаҕы төгөх дойду түөкүнэ темир чохчородон оборго доробобун тута Турақты ким қайы келлің детерген анене дойду ағата болбут арылы тойон ағалық Сирэне сэбиэрийэтэ буолбут кэрэмэс хотун ийэлээх дьырыбыны дьырылыатта кэлэн турабын дьонокко убайым ханна баарын этэ тардый диэтэҕэ Онуоха өтөр наар истибэтэх өһөхтөр тыллартан өһүргэнэн тимир чохчордоон үс, үс саһаан сиргэ үөһэ өрө ыстанны уонна хубу курдук диэтэ. Мыйакады, мыйака, арыат Чахсаҕа буолан баран айахтайыҥ дуома абаккатын Чоруошаҕа буоллар да тумшун туома тобуаккатын Дьэ хотуойаннаах тириигин илдьи таһыйаммын ийэлээх аҕаҕар ил эппэтэх илэ була тылгын этитиэм буоллаҕа диэн турда. Онуоха дьырыбыны дьырылыат таттан сулбустаан түстэ даҕан тимир чохчордоон кытта охсуспутунан киирэн барда. Өрдө-төрдө гыммата, тураах уйутун кудук таҥнары дайбаан түһэрдэ даҕаны тоҥ болуо үһүрээн хайгы хара быарын харбаан ылла даҕаны хаалдьыктаах баһын тоҕу тардан баран үөлбэ хаан үҥүүтүгэр үөлэн кээспитин хара ымаҕаан суордар кэлэн хап гынан илдьэ бардылар. Үс кыттыыта диэн буолла. Опсуйунан, опсуйунан бу Вера олоҥхоҕо олох ис дууһатыттан, ис кутуттан кытта сылдьар диэммин сыаналыыбын. Ити өрүү көрдөҕүм иһиттэҕим аайы. Быһырыыга буоллаҕына киһи хайгыах, үөрүөх түгэнэ баар. Бу кини репертуарын байытан дьырыбына дьырылыаттаҕа ылсыбыт. Итини бэлиэтиэххэ наада диэн саныыбын мин. Итинник тура-тура наар биир олоҥхону тутан бара сылдьар буолбат буоллаҕа дии. Онон тигирдик ити. Уонна бу олоҥхотун батыһыннарбыта үчүгэй дии саныыбын аҥаардас дьырыбына дьырылыаттан эрэ батыһан бардаҕа. Тойон дьөллүүт туһунан иҥин тугу да букатын кииритиэр элбэхтик кини кэпсэнэрэ. Кини бэлиэтии санаатым онно били толоро үөрүйэҕэ бэрт буолан бэдьээлэ тылыттан арыы тахсыталыыр. Мин ити олох үчүгэйдик билэр олоҥхом уонна билигин иккис киһини миэстээри олоробут. Ол буоллаҕына өссө хайҕаллаах буолуоҕун сөп дии саныыбын мин. Били көҥүл олоҥхо тылын өһүн көҥүл уҥаҕас үөһаллара тардыталыыр буоллаҕа дии. Уонна оттон ити биһи хас ырыаны бу алта ырыаны иһиттибит. Итиннэ барытыгар оттон били олоҥхотун дьонун сэргэтин олох били айылгыларын арыйан уонна олоҥхотун тэтимиттэн улаханнык тахсыбакка ото хаҥа хаҕалаабыт репертуара буолан өссө үлэлэһиэн наада курдук эбит диэн санаатым. Ону үлэлэһии буоллаҕа дии. Холобура кини Алантай Боотурун букатын үчүгэйдик толорорун билэбит. Уонна бу хаҥа хаҕалаабыт олоҥхотугар өссө дьарыгырдаҕын оттон таарыччы бу кытта сылдьан репертуарын байытан таһаарыы буоллаҕа дии. Онон дьэ Биэрэҕэ букатын улахан дьэһитиһиини баҕарабын. Үһүс сырыыгар туох ханнык үһүстээх диэн баран олох тоҕо иһилэйэҥҥин. Бааргын барытын биһиэхэ көрдөрөҥҥүн, хахан сирин дьонугар барытыгар көрдөрөҥҥүн дьэ кытаат үчүгэйдик кытын диэммин алгыыбын ээ. Алыс сылгар. Ити бу Вераны букатын адьас уруккуттан билэр, истэр буоламмын букатын наһаа сэргээтим. Олоҥхону Билии дьэ этэргэ дылы тематын билэр буолан, бэйэтин тылларынан хайдах баҕарар кэпсиир буолан эрэр эбит диэммин наһаа үөрдүм. Инньэ гынаммын бу кылгас кэмҥэ бу олоҥхону наһаа үчүгэйдик бэйэтигэр сөп гына таҥмыта көстөр. Онно ырыата даҕаны, кэпсээнэ даҕаны бука барыта сөп түбэһиннэрэр гына барытын оҥорбута эмиэ көстөр. Инньэ гынан дьэ сүрдээх бу олоҥхону кыайа-хото тутта диэхпин баҕарабын. Уонна олоҥхо Бэйэтэ иһигэр киһи холобур олоҥхолуу олордоххо дьиктилээх. Онтон киһи ханнык эмэ тылтан сиэттэрэн букатын ханна эрэ кый бырах баран хаалар холобур ол оннук кэмнэрдээх буолар. Онно ол бу букатын атын Холобур, биир олоҥхоттон атын олоҥхону даҕаны таһаарыахха сөптөөх курдук усуйа таһымҥа тиийэн кэлэн эрэр эбит диибин. Инньэ гынан букатын адьас үчүгэй. Бу адьас саамай бастыҥ туох олоҥхо буолла диэммин эйигиттэн. Бу истибит олоҥхолорбуттан ол уруккуларгын даҕаны букатын сирбэппин. Ол кэн баран бу олоҥхоҥ букатын адьас үчүгэйдик таҥыллыбыт, үчүгэйдик толорулунна диэммин эйиэхэ этэбин. Дьэ, Махтал тылгар. дөксө элбэх ситиһиини. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит билигин сынньана таарыйа үҥкүүтэ көрүөххэйиҥ. Лаборатория танца бөлөх толорууларыгар. Былыргы былдьаһыктаах дьылларым быралыйар бараман мындааларыгар урукку охсуһуулаах дьылларым уларыйар улаҕаа өттүлэригэр аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик бэйэкэлээх аан ийэ дойду барахсан айыллан чэчирээн турбутугар көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэ сүрэхтээх күн оҕолоро Дьөһөгөй айыылаах саҕалар олох суйбуттара эбитэ үһү. Тутараптыыр эрэ урсуннаах эрэ турукаалыыр эрэ дойдубар тобулунаан эрэ курданаан эрэ укпунаан эрэ тургунаан тунараптыыр эрэ урсуннаах эрэ турукаалыыр эрэ дойдубар тобулунаан эрэ курданаан эрэ укпунаан эрэ тургунаан минэ хайдыыр эрэ минньээбэр эрэ минньигэстиир эрэ биэбэйбин кэтэликтиир эрэ сүүрээҕим эрэ кэтэхайын эрэ туойабын Минэҕэйдиир эрэ минньээбин эрэ минньигэстиир эрэ биэбэйбин Тэгэликтиир эрэ сүрдээҕим эрэ кэлэхайын эрэ туойабын Күөрэ айахтарым көннөрүтэх Тарда айахтарым таанылах Торудох тоҕой хоҥоруулах Маалааҕаркан харахпах Күөрэ айахтарым көннөрүтэх Таттаайахтарым таанылык Торудохтоохой хоҥоруулук Маалааҕаркан харахтаах Тоҕоркон эрэ саладахын Оҥочо куйар кутурдахын Хаҥаластай эрэ бычыҥнардаах эрэ Таҥаралыыр эрэ бэчэтэхин Сабалалыыр эрэ дьаҕылахын Дүрдүрэҥниир эрэ туйахтахын Дьөгөйтөн эрэ дьөкөлөрдөөх эрэ Солоҕостой эрэ барахсаным Сылдыраппын миинэммин Сэгэртэйбэр айанным Хараппын миинэммин Харатыйбар тиийэҕин Үөмэ самас дайбатын Үөрэ-дьүөрэ үктэтин Оҕус сукка тухары Дьоруллаатан дайдары Күөрэйэхтэрим Көннөрүлүү Тардайахтарым Таанылыы Ийэ көҕүөр ойуулаах, үс кут сүрүннээх, үс эргимтэ күрүөлээх, күн дьөрүгү киэргэлэ саха көбүөр өбүгэ тыына. Коллекция костяного фарфора. Новое прочтение древних традиций. Камелек. Көмүлүөк. Быйылгы Олоҥхо Баатыл спонсордарын санатабыт. Саха көбүөрэ, айран, көмүлүөк, арт алгыс, сибэкки маҕаһыына. Бу күүс-көмө бигэ тирэх буолар тэрилтэлэрбитигэр махталбытын биллэрэбит. Салгыы үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын студияҕа көрсөбүт. Кини аата Игнатий Слепцов, анал идэлээх олоҥхоһут буолар. Биһигини биһигин ыйаабыт сирэ Дьааҥы улууһун Барылас нэһилиэгэ. Билигин Уус Алдан улууһун Бэйдиҥэ нэһилиэгэр олорор. Норуот айымньытын киинин дириэктэрэ. 2005 сыллаахха СГУ культурология салаатын олоҥхоһут идэтин баһылаабыта. Норуокка биллэр Тыаллаах Баһылай хос сиэнэ уонна норуот ырыаһыта Мария Слепцова Кустуй Маарыйа сиэнэ буолар. Игнатий аахпыт олоҥхолоро ааҕар олоҥхото Күн Эрилиэс бухатыыр, Тойон Дьаҕарыма, Ньургун Боотур, Модун Эр Соҕотох. Олоҥхо олоҕу сыаналыырга олоҥхо диэн олох холобура, олоххо баар араас уустуктары туоруурга, дьоҥҥо сыһыаны олохтуурга үөрэтэр. Олоххо тумус туттар этиитэ сатаабаппын, кыайбаппын диэн туохтан да иҥнэн турума. Өрүү иннин хоту баран ис, саха сатаабатаҕа суох. Слепцов Гаврил Иннокентьевич Хаһаах күннүк усталаах, көс туралаах көй дьаҕылы олоҥхотуттан быһа тардыы. Кирээһэ биллибэт, килбэҕэр маан халлаан кэтэх өттүттэн, арда биллибэт, араҕас маан халлаан алын өттүттэн, чачыта биллибэт, дьэбэр маан халлаан сиксиктээх сиһиттэн, көхсө биллибэт күөх маан халлаан көхсүттэн күн эрилиэс бухатыыр көстө түспүт. Ааттаах тыата айаатаабыт, бэрт тыата мэҥирээбит, улуу тыата уйуһуйбут, киэҥ тыата кэхтибит. Бургунаснах муоһун саҕа муус түлэн добдугураччы турбут, хаххай кыыл тумса хатаммат буола хаптаан тоҥото буолбут. Бу кэлэн олоруохтаах сирин дойдуту кэлбитэ. Маннааҕы нуучча баататын кэтэ-кэтэ багдайа-багдайа хаһыытаан эрэрин курдук багдайа харатыалаах эбит, соҕуруу нуучча суубатын кэтэ-кэтэ суксуйа-суксуйа ыһыытаан эрэрин курдук суорба харатыалаах эбит. Аҕыстаах атыыр атыралаан тахсыбыт алаас хонуулардаах эбит, тоҕустаах атыр толуруйан тахсыбыт толомон хонуулардаах эбит. Бэрт тымныыга бэриммэт, мэтрик диэн мэхчиргэлээх эбит, хатан тымныыга бэриммэт, хаҥырыкы диэн хабдьылаах эбит, суорба тымныыга бэриммэт, суодарыкы диэн суордаах эбит, кыргыс тымныыга бэриммэт, кыбыркы диэн кыра чыычаахтаах эбит. Өрүү сылдьар өтөннөөх, кыстыы сылдьар кытылыктаах, тохтуу сылдьар туруйалаах, кэрээбэккэ тэркэҕэлээх, барбат бараахтаах дойду эбит. Үллэ турар үүт байҕаллаах эбит ааспыт аһыыр торҕоотообут торулуйар аар суол мас алтан чэчир тоҕоһо буолан үүнэн тахсыбыт эбит. Адыылыы болҕойо түспүтэ хатырыга кыһыл көмүс харчы буолан ыһылла турбут, лабаххайа кыймыт арыы буолан ньалҕарыйа турбут. Үбэ суох үптэнэр, аһа суох астанар иитимньи оҕо иитиллэн аан дойду иччитэ буоллун диэн айыыһыт хатын анаан түһэрбит үтүөм аһа эбит. Иэйэхси хатын иитэр сүөһэ иитимньитэ буоллун диэн эргитэн түһэрбит үтүөм аһа эбит. Толкуйдаан көөртө бу дойдута отторо туута олорор ураһата киирэр китигэ суох эбит. Баай хара тыатыгар мадьаҕаччыйан тахсан баҕана аста, үөл хара тыатыгар өндөчүйэн тахсан үс булас усталаах өһүө туруорунна. Үөһээ дойдуттан үлүгэр өлүү өлөрүө диэн үс хос үрүттээн кэбистэ, аллараа дойдуттан ардьархай алдьатыа диэн аҕыс хос муосталаан кэбистэ, орто дойдуттан оһол өлүү охсуо диэн улуаан истиэнэлээн кэбистэ, сэттэ тирэхтээх эһэ тириититтэн тикпит курдук халҕан оҥостон кэбистэ. Кыҥырыы турар кыраайкалаах буолла холуруктаах, холлугуруу турар холуруктаах булла бичиктээх билириктэннэ, остуоруйалаах уҥа диэккилэринэ хаҥырҕастаах хаҥас диэккилэринэ. Ойон кэлэр остуолларына, ыстанан кэлэр ыскааптарына, тэйэн кэлэр тэриэккэлэринэ, сүүрэн кэлэр сүгэлэннэ. Үөгүл дьүөгүлэрдэҕинэ үөгэс буурдуу барда, эһэрни этэрбэһин быатыгар баанна бууру муннуттан сиэттэ, тайаҕы таныытыттан сиэттэ. Бултаан-алтаан сиригэр дойдутугар төннөн кэлбитэ, үллэ турар үүт байҕала үс арсыын буола тоҥмут. Аан дойду таймаһыйбыт, улуу дойду тойуһуйбут, киэҥ дойдута кэхтибит. Туох кэлээри гыннаҕай диэн, хоту дойду хорҕолдьуннаах мындаатын көрдө, илин халлаан элкээлэр мындаатын көрдө, соҕуруу халлаан соһоллоох мындаатын көрдө, арҕаа халлаан анаарар мындаатын түһэ көөртө. Абааһыттан атамаана сөтүөкэттэн сүрдээҕэ моҕоллоттон бухатыыра каҥаллаттан кинээһэ кэлээри гыннаҕа диэн көрбүтэ. Алчахтааҕынан, аҕамыҥынаан, тыймыыттааҕынан тиинэн, халлыгастаах халлыгаһын аҥаарынан тиинэн дьиэ иһэр эбит. Аллараа дайдыны сабарыдан үөһэ халлааны бүө күүтэн бүөлээн кэллим Туохакка сыалга кэллиҥ дьиэрэйэтэр буоллахпына Ыаратыҥ өлөлүк сэлэҥ киһибиниэн ыйытар буоллахпына кимилиппэлидэн диэн быхатыр буолабын. Этэн биэрэн кэхтилийиэх икки ардыгар эппиэттэ, кэлэн баран кэптилийиэх икки ардыгар эппиэттэ. Кэл-кэл бакыйа, кэҥэр гүлээнэ кэллим, тохтубатах хаагын тоо кэллим, хайдыбатах халыҥ тириигин хайыта кэллим. Ийэм эмээхсин тоҕус сылга басха ыарыы буолтугар эн эрэ тыҥалаах сүрэххин оол эрэ эмпуолуо диэн ийэм эмээхсин ыытта. Кэриэс хомуруос тылгын этэҕис түүкүн аттаах тоҕуста шааран кэлэр сириттэн кэллим сүүрэн атахтаах сүүс-сүүрбэтэ Саал буллан кэлэр сириттэн кэллим. Айыы уола иннинэн сирэйдээҕи иэгэйэр икки атахтааҕы эт мүн кытыллааҕытта этэн саҥарсан көрбөтөх эбит. Сүүһүн хаана сүүрэлээтэ, муннун хаана буралаата, таныытын хаана таммалаата, суос соҕото үөскээбит киһи соомтох буолар дииллэр суох иһиттэ, хара күлүүн кытта ханыылааһын үөскээбит киһи хабар иһиттэ. Сахалынан доробо ночолынан дырастой әбенінен окчаны Абылы жохо белек кең дойдум кенә улу дойдум окуха андойдум Атыра үҥсэр суот үҥэр тыҥарам куолутта куолулаахпын диэн көпсэнэ тураҕын дуо Түнкөйүр аһылыктаах үөдэн уола үзүмэ миэхэҕэ үтте холбохтох үрүҥ айы тойон үс саха үөскэтин диэн үөһө дойдуттан үрэн тирэн түһэртим. Үөдэн уолугар өлөр санаам суох, өлөгөстөн дьулайбаппын, өҥөйүттэн куттаммаппын, табаҕай күүстээх талыытын кытта тайбаһыам, илии күүстээх элбэҕин кытта эриһиэм. Ээн кырдык элэк гынар иитимньи оҕону кытта өлөлүһүөм дии санаабаппын. Түөл харахтаах төттүгэн ыта төннө тур, иэҥҥин охсон баран төттүрү батан ыытыам. Абааһы уола сүүһүн хаана сүлэлээтэ, муннун хаана булулаата, таныытын хаана таммалаата, айыы уолун кууһа түстэ. Ириэнэх сирийэ дьахтарын хараҕынан ибили тэбистилэр, тоҥ сири сауктарын хараҕынан тоҕо тэбиннилэр, үөл хара тыаттан үтэһэ маһа хаалбаккына хампы тэбиннилэр, баай хара тыаттан харыс маһа хаалбаккына хампы тэбиннилэр. Абааһы уолун эргэ кырдьах эпилиэтэ эбилиттэн барда, кур кырдьах куортуга куорайданан барда, саҥа сүгүрдьэх саабыла сааранна бэрт тимир бэргэһэтэ мэнийдэ, бобуун тимир болтуота бырылаата, ыстаал тимир ыстаана ыһылынна. Айыы уола түҥнэри биэрэн түөһүгэр олоро түстэҕэ. Абааһы уола онуоххаҕа маннык диэн көрдөһө ааттаһа сыппыта. Киитгэннэх кэрдэй ынырыктах үөртүлүбүн илин кэстилибин кэһиимэ ахсабат аттаһыбын этэбин Үнэһитэргитэр кэриэтэ анньан саҥаттым киммин иллэмэ тыҥырахпын катарыма икиэт бикүмнүлэх икиэки биир тыллах элэриэм сыҕадьын эппитиҥ иэҥҥиилэхтэн бэрэниитиэм диэбитиҥ эндэйдибэр эһэтэр өлүһүдэйдибэр ыгэрит Бу дабаҕайын өлөрөн тугу гыныабый диэтаан уола арҕаа халлаан дьайыгар мэҥиэлмэк тубуйатыгар кыйдаан ыытта. Били киһибит былыт быыһыгар киирэн маннык диэн ырылаах тойуктаах буола турбут эбитэ. Ысыран тыллаах киһи быаламмын ардынным көрүйдүк быысарыдыга марыскабын быаттарым көттэнэйдир Үскэ киэһэттэтин балталайдыр Үскэ балталатын алиге кэлигэ мин аатырым быаллаҕын диэн баран былыт быыһынан айанната турбута. Но Игнатийга улахан махтал. Бу бэйэтэ этэрин курдук ти хаха хатаабатаҕа хуох диирин курдук Игнатий ылсыбатах эйгэтэ диэн хуох, харса хуох. Онон бүгүн эмиэ толорбут ити нүөмэргин диэххэ да харса хуох нүөмэр диэн эмиэ этиэххэ сөп хамсаныылаах, көстүүлээх, дьүһүн бодо, туох толох туох сонун курдук ким Дарья Томская Чайка биһибгин дойдулаахпыт биир кэпсэтиигэ туох диэн турардаах мин ол уһатарбын кэҥэтэрбин сөбүлээбэппин үөһэттэн били туох кэлэр даҕаны ону хубуйа тардан иһэбин диэн түргэнник туохтуу мин хаддар ону кыратык ити хаҕалыныытыгар истэн аастым ол гынан баран ити тэтимэ толорор тэтимиҥ ханнар ортотун диэкиттэн уларыйан ити речитатив диэн буолар буоллаҕа дии Ити саҕалааһыны уопсайынан хардара соһуччу уонна эйиэхэ бэйэҕэр ханыылыы буоллаҕа дии. Ол ордук интэриэһинэй этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онно бу бырайыакка кэлбиккэр олох кытаат, ситиһиилэри баҕарабын. Түөлбэ олоҥхону иһиттибит. Түөлбэ олоҥхону иһиттибит. Онтон толоруутугар ол иһиллитэлээн ааста тэтэр курдук бастаан уонна кэнники ити үлүһүйэн били дойдуга кэлбитиҥ ырааттаҕа дии. Онон дойду майгытыгар көһүтэлээн хааллыҥ хайаатыҥ тиэгин оттон бэйэҥ көрүнүөҥ буоллаҕа. Дьуосан хайдах баҕарар толорор таһымнаммыт, идэтийбит, төрдүн сааһыттан тахсан эрэр. Дьэ бу маннык ыччат, маннык эдэр дьон үүнэн, үөскээн таҕыстылар биһиэхэ сахаҕа. Хоту даҕаны киин да улуустарга, соҕуруу да улуустартан кэлитэлииллэр ити Өлүөхүмэттэн иһинтэн наһаа үчүгэй. Онон дьэ ситиһиини баҕарабыт ураты уонна атын да талааннаргын ото көрүөхпүт буоллаҕа дии бу күрэхтэһиигэ. Махтал. Тете Көрдөххө, иһиттэххэ диэххэ. Букатын туспа толоруу буолла. Биһи манна кырдьыга даҕаны адьас дьааҥы дорҕооно үчүгэйдик киирэн таҕыста бастакытыгар. Онтон тэтимин даҕаны тутуһуута эмиэ бу били дьааҥылыы оҕус диэххэ. Ону ити Кэлин кырдьык манна кэлэн олохсуйбутуҥ өр буолбут киһи ол онтугаҕын ситэри сайыннарбатыҥ инньэ гынан ити түөлбэ киэнэ ситэри ситэтэ суохтук хаалан хаалла дуу диэн эмиэ бэйэм санаатым. Ол гынан баран темаҕын сүрдээх үчүгэйдик арыйдыҥ. Эйигинтэн киһи уопсайынан бэйэтэ олоҥхоһут буолбут киһи диэх уже санаата киирэр. Ити курдук. Дэксэ элбэх ситиһиилэри. Махтал. Дьэрэ салгыы төрдүс нүмердаах кыттааччыны билиһиннэрэбит Ульяна Корякина, Чурапчы улууһун Дириҥ нэһилиэгиттэн төрүттээх. Дьокуускай куорат Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы төрүт культура толорор ньымаларыгар уһуйуу салаатыгар үһүс курсугар үөрэнэр. Икки сааһыттан олоҥхолуур олоҥхо ыһыахтарын хас да төгүллээх кыттааччыта Ульяна ыллыырын сөбүлүүр. Олоҥхоҕо уһуйааччылара Элла Кулагиновна Соколова, Мария Петровна Божедонова. Аахпыт айымньылара Модун эр соҕотох, Эрчимэн Бэргэн, Иэйэхсит сиэнэ Эриэн Табаттаах Эрэбил Бэргэн, Дьырыбына Дьырылыатта. Кыыс олоҥхо тылым баай буоларыгар саха тылын культуратын өрө тута сылдьарга күүс-көмө буолар диир. Олоххо тумус туттар этиитэ олох өйдөбүлүнээҕэр олоҕу ордук таптыахха, дьэрэ истиэххэйиҥ. Былыргы дьыллар быралыйбыт быһылааннаах мындааларыгар урукку хонуктар охсуһуулаах улаҕаа уорҕаларыгар, эргэтээҕи дьыллар илбистээх иирээннээх эҥэрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ биэс саха бииһии илигинэ, субаарыгарын айгыстан турар хаҕыс иилээх саалаах, атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик бэйэкэлээх аан дойду анынан айыллыбыт эбитэ үһү. Сирия барахсан сибэхтээх сириһит сигиссигин саҕардааттан сириэдиэн стэн тэлгэнэн тирээдиэн томтойо туолан үөскүүрүгэр. Тулхадыйыы диэн соҕуруу өттүнэн туналҕаннаах добун хайтулааһыннанан хайгырыы диэн арҕаа саҥатынан аҥаатты батараат муора дьайыҥнанан холбуруйуо диэн хотуулаатынан будулҕаннаах муус муора бодьоҕолонон хиэҕэҥниэ диэн илин өттүнэн имэҥнээх итии байҕал эҥэрдэнэн хара байҕал хаймыыланан күр муус түгэхтэнэн Сымара таас сыттыктанан, хайыр таас хаппахтанан, өҥ бөрүртэнэн, дуй буор кырыстанан. Синньэ дьэрэкээн бэйэкэлээх сибэкки бичик оһуордаах, үгүс элбэх дьүһүлгэннээх кэмэ суох киһи сүөһү, халаах сааннаах хамсыыр харамай иилии чэчир айыллан үөскээн турдаҕа. Ол толуу бараан толоон томторҕолоон ньууругар килбиэннээх киинигэр кыппаай камаан кырдалын кырыыланар дьирбиитигэр аар баҕаҕа буолан анньыллыбыт аал салаалаах аал кутум мас аан ийэ дойдум араҕас далбарыгар үүнэн өркүйэн турар эбит. Ол маһы буоллаҕына, оччотооҕу дьон үтүөлэрэ үс күннүктээх сиртэн үлэһэ түһэннэр быластаатахтарына төгүрүмтэтин бадахтаабат лөкөй бараан үскэллээх үтүө мас барахсан өнөр сүүһүнэн турар эбит. Саппаҕарбыт сарадаҥалардаах сарсыардааҥы сырдык күн сандаара үүммүтүгэр хүҥкүүлээн барыах курдук сытахтаах сыдьайаҥар ойуурдаах сыһыаҥар холобурдаах сандалы маҥан остуолга сарсыардааҥы аһылыктарын саҥаһаан эрдэхтэринэ Дьиэлэрин эркиннэрэ химэ-хомо суох эттэххэ дьигиһийбэхтээн ылла. Баҕаналара бачыгыраамахтаата, өһүөлэрэ олүҥнээтэ, муосталара хотолдьуйда. Оҕонньордоо эмээхсиҥҥэ ыалдьытта сылдьыбатах дьонноро ыгылыксаатылар. Онтон уолуйа соһуйаннар, хомургутуйа дьулайаннар өр-хара көрө түспүттэрэ. Бэйэлээтэр бэйэлэрин кыыстара дьырыбына дьырылыатта кыыс бахтыыра обургу, тоҕус туллук баҕын туура баттаан бырахпыт иһин тохтоппот дьолуомаан тулаһатыгар киирэн үс өргө өстөөҕүнэн саймаарчы саҥара турда. Көр буо, көр буо, айбытара тойунаҕакым, иппит күбэ хотун ийэкэм, Этэр кэскиллээх тылбын истэ сэргэҕэлин. Тойон убайым туаннык сонугу аналлыхаты қалың тиритэ. Хайдын кэлбиэт Тойон убайбын туоры улус Торҕот торо чокуйан Умсардылыр былах Дьэ олинир суолун ирдэн ириэнэҕир тиийэҥиҥнем Тоҥ суолун тордон тоҥугар тиийэн чугуйуом диэтэ. Дьырыбына дьырылыаттаны өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ, быыппастыбыт тиит курдук былчыҥнардаах эбит, хастаабыт тиит курдук хабыллаас харалардаах эбит, обугуртаас уостаах кэчигирэс таас тиистээх эбит. Үс күнү өрдүспүтүн курдук үтүөкэннээх дьүһүннээх кыыс оҕо кылаан бэрдэ уһуктуйгуна кини эбит. Кыыс бухатыыр наскыйан хаал кудумай көйө хааман тиийэн арыы ньалхай дьабата үс топ-тоҥсуйа тоҥсуйа сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн хаалдьыктаах бэйэтэ хоҥкуйан аҥаар атаҕынан сөһүргэстээн биир илиитинэн сыҥаах баттанан үөрбатаа сүгүүтүн өрө дапсыйан тутан олорон көрдьаһааттаһа турда. Дьэ дьэ Субуһание дойдум иччитэ буолын ньидьирэбит Аҕырыалык дьилбэхтэх боҕускалык түөхтэх Күрэҥ мааҕын баттахтаах аналаахтын хотун эбэкэм кичимэлин иппит тоскуллан үөскэппит дьоһуннаах күн Кыалаҕаҕылларан туспут урудойдо бин кытты туруула барыр күнүм дьэ буоллы Артыгым харгыһайы оҕотоһат көлөбүөн Анын минен алғын селен ағала охсой. Диэн ыллаабыт ырыатын дуораана ыраата сүтэлигинэ аал кудумас хамнаан ас кылдьыаргылыгынна нэлиэр көмүс сэбирдэҕэ сагайаргылыгынна Чопчу көмүс туорааҕа аргыый аҕай хайастанан тэлэллиннэ да хабыйахаан курдук хаармаан баттахтаах сиэгэн кыл тириитинэн дэйбиирдэнэ-дэйбиирдэнэ сардаҥалааҕынан ыраастык саймаарчы саҥара турда. Дьэ, дьэ, Кедолон күөрэгэйэ аймаҕын айараты. диэтэ. Дьырыбына дьырылыатта кыыс боҕотугар обургу туох даҕаны тутуу хабыы биэрбэккэ сулбуйан тиийэн туһааннаах иччим мин кэллим тохтоо болҕой диэн баран өрүү көмүс көнтөһүн өрүкүтэн таһааран үрдүк мындаатыгар олоро түстэ. Ат сылгы барахсан хотун иччим мин кэллэ диэн күн өттүнэн күө көтө сылдьан кистээн дьирэлэтэн баран киһилии кэпсээтэ урааҥхайдыы онолуйда. Табырыкпын табырыкпын аккане-аккане аналлаах иччигэйэ мисте дардый илбистээх ыллыыталиэр алдьархайдаах аартыгар ер ходуомнаах уобутабылыр тосхоллоох күнүн туһайды орто дойдуттан уйан аллараа дьыбыҥҥа адаҕайан киирэҥҥин күөн көрсөр хаан харсар күҥҥэр үрдүк мындаабыттан түөх сор оччоҕуна орто туруу дойдубар өтөҥнөммүн көччүйүөм ханна да буолларбын албан ааппын ааттааҥҥын адаҕыйан ыҥырдаххына этэн баран аҕарыйыах иннинэ көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ баар буолуом хотун иччигэйэм диэтэ Ол курдук дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр содуомнаахтык дьулуһутан туһаайбыт умсаран араллааннаахтык айаннаан түбэспит түҥнэрэн таһыгырыы тохто турар таллан таас хайаҕа өрүө эмэхтэнэн тахсан көрө түспүтэ. Кыыра ыраах кыстыын курдук харлаһар уорҕатыттан хаһыытыы-баһыытыы көһүннүлэр. Ол иккэрдигэр ыһыы-хаһыы кыйкырдаан ытылҕан буола түстэ. Ыйдаҥатааҕы түүт күлүгүн суодалбакир хара толстон буойуттар өйүктээх үҥүүлэрин өр туппуттарынан сүүрэн бөдьүөхтэһэн иһэллэр эбит. Дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр хапсаҕайдык хамсанна суһаллык тутунна. Муос дьирибин охсаатын сулбутардан ылла да түүлээх түркүн охторунан толстон буоланнары түөрэхтэтэн кэбистэ. Былаайах ыҥаара былаайахтаах быста-быста салҕаммыт бытырыыстардаах удаҕан одьунааһа илэ дэриэтинньик уунутары дьиэһийэн кэллэ да өрөөрү эппитинэн барда сиэри дьиэһийбитинэн барда. Эй, ииликпин, таһылыкпын, йээдээникпин, куудааныкпын, эчикийэ, эрэхсин, эндо күүтүрү дьаалы, энчирэппэт, үрчимэрбэх, мүччүрэппэт, сүлүһүн сэмийэ, өрүөкөбүт, эбиккин моҥорөйөм, туухары дурда қаққа, аңастыбыт тоң буолан, уолаттарыбын долоборукка чокуйталан, куһаҕаннык умсардыан, тойон аҕын убайгын аналлаах онус ойох бэйэҕинэн кэлибиккэр биэс чучурҕан иһиниилэх бэлэспинэн күлэбиэн инньэ диэн баран быар куустан быакайан сытыйан турда. Дьэ Толоруутугар Прокопий Прокопьевич Ядрахинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта олоҥхотуттан бэрт кылгастык быһа тардан иһиттибит. Билигин кылгас кэмҥэ тохтобулга угуйукка барыахпыт ол кэнниттэн бу олоҥхону үөрэтэр, чинчийэр, киэҥ эйгэҕэ тарҕатар биһиги дьүүллүүр сүбэбит санааларын истиэхпит. Интэриэһинэй олоҥхону көрдөрдө, иһитиннэрдэ. Бу Дьырыбына Дьырылыаттаны маҕан Вера толоруутугар букатын туспа олоҥхо эбит буоллаҕына бу билиинэн толоруугар атын олоҥхону иһиттибит. Оттон дьиҥинэн оннук даҕаны буолуохтаах хас биирдии киһи бэйэтин индивидуальноһын таһаарар буолла дии. Онон дьэ бу ырыаларгар арыый болҕомтону ууруохха сөп эбит диэммин толкуйдаатым. Онно туохха диирий, бу хайтах эрэ атын ырыатыгар кыра оҕустук атыҥырыахпын баҕардым эптэ. Итиннэ Ат диэн кырдьык сүрдээх түргэн айаннаах, ол гынан баран ат курдук үрдүк үөһэ айыылары кытта сибээстээх бухатыырдааҕар даҕаны кини ордук айыылары кытта сибээстээх. Дьөһөгөй айыы кинини кытта куруутун бу алтыһа сылдьар, ол иһин кини сүрдээх киэҥ көҕүстээх. Ону эйиэхэ атын ырыата наоборот да хайтах эрэ арыый тугу көрдөрдө туспа соҕуһу көрдөрдө. Чоол да буоллар син биир сүрдээх үчүгэй кэрэхсэбиллээх. Бу киһи кэскиллээх олоҥхоһут буолан эрэр эбиккин диэн сүрдээҕин үөрдүм. Чэ мин ити омуктуу эттэхпинэ потенциал диэни кыах буоллаҕа дии. Баар эбит диэн иһиттим Ульяна. Уонна куолас мааны итини үчүгэйдик элбэхтэ эрчиллэҥҥин, ырыаҕын табан ыллаатаххына туох да наһаа үчүгэй. Аҥараргар кытта кылыһах иһиллэр, ити мааны үчүгэй. Уоннаттан урут улаханнык эйигин истибэтэх эбиппин ээ. Хантан үөскээн таҕыстыҥ диэхпин баҕаралларыбын ээ. Үчүгэй маладьыас аһа. Уонна ити бэдьээлэбит тыла быһырыыга наһаа үчүгдүк иһилиннэ. Уонна ити өссө аһыллаҥҥын маннык үчүгэй баҕайытык олох били имэҥирэн, илбиһирэн, ирэн-хорон олох олоҥхоһут дьахтар буолар кыахтааххын эбит диэн толкуйдаатым ээ. Онон кытаат үчүгэйдик дьарыгыр, хайын, үүн. Ульянаҕа махтал. Бу кэтэн олорор талба таҥаһын курдук чахчы талба мааны куоластаах, кылыһахтаах толорооччу эбиккин диэн мин санаатым. Онно толорор кэмҥэр хаамай холкутуйар кэмиҥ бу тойуктуур кэмҥэр олох холку баҕайытык, үчүгэй баҕайытык барытын оҥорор эбиккин. Онно дьэ уһугун кылаанын чочуйан, чопчулаан олох бэйэҕин маннык буллаххына өссө тупсууһу диэн санаатым. Онон дьэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, эһиги Олоҥхо Баатылы быһа биэриитин көрөҕүт. Бу кэмҥэ, бу бириэмэҕэ биһиги олоҥхоһуттарбыт. Эһиги сырдык сылаас уораҕайгытыгар олоҥхо алыптаах эйгэтин олохтоотулар буолуо диэн бигэ эрэнэн тураммыт. Бүгүҥҥү биһиги бэһис кыттааччыбытын, Горнай улууһа Кировскай нэһилиэгиттэн сылдьар кыттааччыбытын Айтал Винокуровы көрсөбүт. Кини Кировскайдааҕы сынньалаҥ киинин үлэһитэ, олоҥхоннон уон сааһыттан дьарыктанар. Муҥха олоҥхото, куйуур олоҥхото, олоҥхо дойдутун оҕотобун, олоҥхо ыһыаҕын олоҥхоҕо күрэхтэрин хас да төгүллээх кыттааччыта. Сөбүлүүр дьарыга кинигэ ааҕабын, үлэм быһыытынан айар дьоҕурунан умсугуйабын диир. Олоҥхоҕо уһуйбут дьоннорунан СССР култууратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Бэрдьигэстээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Бэрдьигэстээҕи народнай театр режиссера Елизавета Иевна Мартынова, СССР култууратын туйгуна, Горнай улууһун бочуоттаах гражданина, Бэрдьигэстээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Кирилл Дмитриевич Мартынов буолаллар. Төрүттэригэр олоҥхоһуттар суохтар арай эбээм Винокурова Анна Николаевна Кэскилээнэ хоһоон кэпсээн суруйааччы, Сыккыс литературнай түмсүү биир көхтөөх кыттааччыта этэ. Айталаахпыт айымньыларын Күн Эрили, Ала Туйгун, Дьэрэбилинэ Бэргэн, Чаҕылытта Бэргэн буолаллар. Былыргы дьыл быһылааннаах мындаатыгар урукку дьыл охсуһуулаах уорҕатыгар төрөөбүтү түөстэххэ, үөскээбити үөдьүттэххэ сир ийэ хотун сиэрэй тииҥ тилэҕин курдук сиэттиһэн силбээн үөскээн үөчүйэн Уҥуоргута биллибэт уртуус байҕал улаҕалынан түгэҕэ биллибэт чоҥоро чүөмпэ түгэхтээх анна биллибэт араас байҕал алынныых силлээтэр силбэммэт сибэтиэй буоруйа хотун аныаха диэри уҥуоргута биллибэт уртуус байҕал улаҕаланан аҥардастыы аатыран кэлтэгэйдии киэбирэн соҕотоҕун сураҕыран турдаҕа Халлаан таҥара тараҕай таба кулгааҕын саҕа бэйэтэ тарҕанан дараадыйан үөскээн үөдүйэн үөтэлэ суох үрдээн киспэтэ суох кэтирээн маҕанса суох барҕаран күн аныаха диэри илин арҕаа эркиннэнэн хосу соҕуруу дьайыҥнанан турдаҕа. Илин өттүн диэки эргитэ баттаан көрөн кэбистэххэ кырдьаҕас улар эрбиэтин түүтүн эриэннии туруорбут курдук эргэнэ хара тыалаах эбит. Соҕуруу өттүн диэки суруйа көрөн таһаардахха дьохсоот хара тыалаах эбит. Арҕаатын арҕар көрөн таардахха дьырҕа кыыл арҕаһан түүтүн адаарытан турарын курдук адьаар-быдьаар тыалаах буолбута. Хоту өттүн холбуйа көрөн кэбистэххэ буур таба копчой сиэлэн иһэрин курдук хоҥорой тумулаттардаах буолта. Арҕаа өттүн диэки адаарчы көрөн кэбистэххэ айаан үрэхтэр хайыта сүүрдэн кэлэ-кэлэлэр илин диэки силгэннээх үрэхтэр хайыта сүүрдэн бара турбуттар эбит. Үйэ саас тухары турдун диэн үрмэтийбэт үүт көлүөкөлөр үөскээн кээспиттэр эбит. Бу дойдуга үөһээ дойдуттан үҥсэр суу туҥар таҥарата буолбут үүт таас ыраас үктэллээх үкэр куйаас тыыннаах үрүҥ айыы тойон бу дойдуга киһи сүөһү тэниэх саха ууһай махалаһыах улуус нэһилиэк тэниэх дойдута баар эбитэ диэн убайдыы балыс дьону үөһэ дойдуттан атааран түһэрдэҕэ. Киһини сүөһүнү үөскэттин диэн били дьоннор буоллаҕына орто дойдуга түһэннэр үөһэттэн түспүппүт буоллар муус моойторуктаах буолуо этибит алларааттан тахсыбыппыт буоллар уллуҥахпытыгар буордаах буолуо этибит орто дойдуга көй салгынынан көтүһэн кэлбит муҥмут эбит буоллаҕаа диэн өйдөөн-дьүүллээн сырыттахтара. Били киһини убайын көрөн кэбистэххэ суллаабыт тиис отолоох, хастаабыт тиит харылаа, баай тиит баллырдаах киһи эбит. Кини аата ким эбитий диэн күүрүүлээ биэттэн оонньуулаа атыыртан төрөөбүт күүлэйдээх бэлэхтээх күөнүкэ оччоратта бэрт оҕо Дэбириэлдьин Бэргэн диэн ааттаабыттар. Онтон балтын аата тугуй диэн суортан сураһан тураахтан туоһулаан Элиэттэн эппиэтэ истэн кээстэххэ өҥ дьылга үөскээбит үтүө дьылга өҥөйбүт өҥөрдөөн куо диэн балыстаах эбит. Дьахтар талыыта кыыс кырасыабайа тыһы манньыат курдук тылбыччы көрбүт, атыыр манньыат курдук алаччы көрбүт, кини эт бүтэй уҥуоҕа көстөр, уҥуох бүтэ силиитэ көстөр, тыһы манньыат курдук тылбыччы көрбүт үтүө бэйэлээх дьахтар эбит. Бу дьоннор буоллаҕына дьиэ-уот туттаары сырыттахтарына дьэ биир үтүө күн сырдык күннэри сыҕарыйан барбыта, аламай күннэр араҕан барбыта, боруҥуй түүннэр булан кэлбитэ, Уоһахтаах кус сымыытын ыҥаардаан кээспит курдук моонньугар мойбордоох, кутуругар хоболоох, түөһүгэр күүстээх боспуйа от быһаҕаһын саҕа мохсоҕол кыыл кэлэн бастакы ыар манньыаттаах сөргэтин төбөтүгэр кэлэн лоп-бааччы олорон кээстэҕэ. Кини буоллаҕа кырыатын дьахатын кыыгыначчы илгистэн кээспитэ. Били киһини төбөтүн оройуттан улуҥаҕын хараҕар диэр туос тордуйа курдук эргичиччи көрөн кэбистэҕэ ити гынан баран кэлбит киһи кэпсэллээх буолту ыалдьыт киһи ырыалаах буолта. Идибин бэт аҕа дәбириэл дьин бэргэн тустуур бэйэҕэр туналҕаннаах ньуургар диэри доробуйа буолуна бу ким ханнык кэлэн доробаннан туттардыҥ диэҥҥин ыйытар буоллаххына сүүрэр атахтаах көтөр кынааттаах көхсүн хана утахтаах көтөр көнчөк диэммин дьэ онон диибин суон сүрдьүгэс халыҥ хахха буолун диэннэр илдьи тыытан иимиттилэр хорохотунан хомуйтардылар тэҥсигинэн тэбистэрин барбыт аргындыганы илдьэ барар кикэлли диэтэ. Итинниги истэн баран биһиги буоллаҕына хатыҥ мас курдук ханарчы хантайда хаһыытыы-хаһыытыы ньир муосаах саатын сулбу тардан ылааттаҕына хуб курдук диэн маннык ыллаан туойан доллоһута турда. Арабылыт олбына олжотон барадағын көтөр былыт көлдьүнэ күрөүлэнэрдэгэн сүрэхтэ қара быаргын қайтарым боло ол эйигин батыһа сырыттахпына үгүс элбэх үөр сүрүкпүн Хааман сиппэт халыҥ элбэх байбын, ханныгым хараһыйыаҕай, төннөн түҥкэли баран бакта диэн баран кирис быатын кулгаах тааһыгар диэри тардан баран ыһыктан кэбистэҕэ. Онтон били кэлбит көтөр үөһэ былыт оһуутугар таҥнары өҥөйөн олорон кыраан кыырда үөҕэн өһүргэтэ хааллаҕа. Баадьабуддиибин харам бэйэлэ хара көлөһүҥҥүн харахайдаргын даргыда сордоҕу ат баһыгар атыыланар арбылар эбит суолга сурааҕырдан чугдардаллар эбит сокуон сурубун диэҥҥин собулҕаҕын суорга сиэтэйэҕин дьэ онуоха диэри быдан ыраах быралыйар бырастыкай буоллун оҕолоор. Диэн баран көтөн күүгүнүү турдаҕа. Барбыт баран хаалла, көппүт көтөн хаалла, онтон биһиги буоллаҕына үөгүлүү-үөгүлүү хантайа-хантайа хаһыытыы сатаабыта да туох даҕаны кэлбэтэҕэ. Барбыт баран хааллаҕа, көппүт көтөн хааллаҕа. Дьэ онтон туран буоллаҕына эппэт эппэҥэһитигэр атаҕын баҕаһыгар диэри батары тэбэн баран ыадас паачыстанаары иэдэс паачы тэбинээри турдаҕына дьиэ тыаһа тиркыммыта халҕан тыаһа хапкыммыта балта буоллаҕына куруускалаах унан куккураччы таабыт бүлүүсэлээх унан мөлбөөрчү таабыт икки хараҕын уутун икки русскай чөмчүүк курдук икки өттүгэр илгэн кээһэ кээһэ кэлэн оноотуттан тарда тарда оҥолуйа сырыттаҕа эҥээриттэн тарда тарда эҥсэлийэ сырыттаҕа Даатахпын, ой, ой, саҥатахпын, бурутунан Төрөөбүт убайканым, бу эн баран халтыҥ кэннэ арготтан кэлбит аччалаҕай тынах-абаһы атаҕастыыр күнүгэр кимим көрөн көмүс күөҕэй ханныгын харахыйа барай муҥ сатар ханна бараргын киһили кэпсэн сахалы саҥаран барарай Ытатахпын ой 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 соҥотохпуон диэбитэ. Онтон туран була биһиги киһибит туох да үчүгэй эттиҥ диэн мичик гымматаҕа, куһаҕан эттиҥ диэн курус гымматаҕа, атын үрдүгэр хантан эмэттэн хара куртуйах халааран кэлэн кэлэрин курдук хам бааччы олорон кээстэҕэ ис кутун илдьэ дайбаабыта, тас куҥун далбы дайбаабыта. Дьалхааннаах чыҥха илин диэки халлааны хайаҕанын былыты быыһынан көтөн күүгүнүү турдаҕа. Дьэ ол баран истэҕин биир тумара маар ортотугар биир оҕонньор киһи хаамантан кучахтаан иһэр эбит онуоха тоҥ күнүнэн ассарбытыгар анарааҥҥыты ити курдук этиилээх субу курдук саҥалаах буолбут. Дьэ диибин бэрт оҕо биир бэргэн үтүө бэйэлээх киһи төрөөн үөскээн сылдьар дьиэннэр кэпсиир буоллар этим. Мин оҕолох сэгэртэйим ол хабаһы Артыгын батыһан баран сүттэ буолуо диибин киэрэ буоларгын истэ көрө билэ сылдьар буолар эрэ диибин. Ноо диэххэ. Бу былыргы оҕонньор түһэн кэлэн олоҥхолоото диэххэ айылаах. Истэ олорорго үчүгэйин. Итигирдик диэн. Уонна бу уустарабыс барахсан тылы-өһө ити кэпсиирэ барыта бу аныгы ыччакка тиийэн тиллэн кэлбитэ ото дьол буоллаҕа дии. Онто бу Айталыын биһиэхэҕэ хаһан эмискэ тиийэн кэлбитим мин олох бу баар курдук өйдүүбүн. Олох бары үөрэн өндөс гына түспүппүт. Онон дьэ бу бырахпакка маннык хайдан иһэриҥ биллэн турар наһаа үчүгэй. Уонна бу быйылгы айаннааххыттан эмиэ үчүгэйдик ситиһиилээхтик кыттыбытыҥ олоҥхо ыһыаҕар. Онон дьэ бу түһүлгэҕэ ото ситиһиини олох дьэ кытаатаҥҥын бааргын барытын бар дьоҥҥор иһитиннэрэн, үчүгэйдик чиэстээхтик, килбиэннээхтик кыттаргар баҕарабын. Ити бүгүн наһаа үчүгэй түөлбэ олоҥхону иһиттибит. Адьас кырдьыга даҕаны уустарабыс илэ бэйэтинэн кэлэн ыллыы олорорун курдук эмиэ санаан ыллым. Ырыаҥ тойугуҥ буотун наһаа. Үчүгэй дорҕоонноох киһиэхэ тиийимтиэ, киһи эрэ дьэ истэ олоруон курдук бу толорууҥ барыта толору. Бу эйигин уопсайынан бу манна бүгүҥҥү дьоннорго холобур тэҥнээтэххэ дьэ араа-бараа бу Вералыын эбиккит диэммин эһиэхэ этэбин, эйиэхэҕэ бэйэҕэр этэбин. Онон туох даҕаны букатын адьас инниҥ диэки эрчимнээхтик тойуктаах дорҕоонун курдук баран истиэххэ. Махтал буоллун Айталга. Доллоһутан түһэн дьэ олох киһи эрэ болҕомтото суох да киһи болҕомто иһигэр киириэх курдук олох эйигиттэн ханна даҕаны куотан хаалбат, өйүнэн-санаатынан ханна даҕаны аралдьыйан хаалбат курдук гына үрдээх үчүгэйдик толорор эбиккин. Ити эппиттэрин курдук арааһа мин эмиэ санаатым былыргы олоҥхоһуттарбыт маннык эбиттэрэ дуу диэммин ол эмиэ туох курдук эйиэхэ холобура көстөр курдук ону этии быһыытынан куоласкын өссө оонньотон ханан эрэ ымсыырдар курдук ханан эрэ маннык хэрэтэр курдук иҥин киирэн биэрдэҕинэ олох өссө тупсан киһи өссө көннөрү болҕойбокко эрэ болҕомтолоох эрэ буолбакка эрэ өссө айаҕын атан баран истэ олоруох курдук диэн Мин санаатым, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын бу проект. Дьэ, Станислав, бүгүҥҥү бүтэй маҕан күҥҥэ биэс олоҥхоһуту, бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, ырыалаах-тойуктаах, дорҕоонноох олоҥхоһуттара биир үөлэннэхтэрбитин иһиттибит. Аны билигин ырыата истиэххэйин бачча үөрбүччэ-көппүччэ Айыллаана Сандар толоруутугар ырыаны истиэхпит. Бу кэнниттэн биһиги дьүүллүүр сүбэбит түмүктүүр санаатын болҕойон олорон истиэхпит. Тэбэр сүрэх курдук тыллар төлө мөхсөн тахсаллар, дьиҥнээх хоһоон кута буолан айыыһыттаах курдуктар. Уран сурук таҥаралаах, улуу дьаалы кулгаахтаах, былыт сахпыт былыргытан, быыһын курдаат истиэхтээх. Хойдоох дуораан охсуутунан тоттор аһайыдым ноһоноор эһэ кэйдиирэн сэтинэн тэйэр тэтимтэн иһэр. Тэбэр сүрэх курдук тыллар төлө мөхсөн тахсаллар, былыргыны саппыт быһыт быын курдат тыыналлар. Иэйэр куойар этигэннээх, имэҥ иһэр илбистээх, куйаар устун куйуйар, кулан хомус тиллиэхтээх, уоттаах дорҕоон кымыһынан, уостан уоска кэритэр, кэрийэн биир кэрдиинэн одун санаа оргуйар. Хайдах туоран охсуутунан томтор айадохнонор эһэ кэйдиирэн сэтинэн тэйэр тэтимтэн иһэр. Тэбэр сүрэх курдук тыллар төлө махсан бахсаллар, ылыргыны саппыт былыт быһын курдат быһыналлар. Оччоҕуна омуккута уһаарылларыгар тойон туску түһүлгэҕэ тохтуур албах түстэһэнэр хайдах туоран охсуутунан томтор айадохнонор эһэ кэйдиирэн сэтинэн тэйэр тэтимтэн иһэр. Тэбэр сүрэх курдук тыллар төлө махсанын тахсаллар, былыргыны саппыт былыт быһын курдат быһыналлар. Хайдах туоран охсуутунан томтор айадохнонор Дьэ бу түмүктүүр буоллахха хас биирдии киһиэхэ киһи маннык этиэн наада. Холобур бу Макарова Анна дьэ ырыаларгар тоһуйам улахан болҕомтолоргун болҕомтоҕун уурдаххына адьас үтүө олоҥхоһут буолан дьэ тахсыыһыккын диэн эйиэхэ этэбин. Онтон Вера Сыпандина бу билиҥҥи кэмҥэ дьэ улахан олоҥхоһут буоларга уолдьаспыт эбиккин. Бу Игнатий Слепцов бэйэтэ билиҥҥи кэмҥэ сиппит-хоппут олоҥхоһут уже буолбут киһи. Онтон Ульяна Корякина Дьэ, кэскил бөҕө кэрэһэлиир үтүө олоҥхоһут буолуох киһигин. Онон дьэ дөксөбии үүнэн-сайдан ис. Онтон Айтал Винокуров дьэ эйигин истэн баран киһи эрэ сүрдээҕин эйиин кэрэхсээн истэр тыллаах-өстөөх, ырыалаах олоҥхоһут буолбуккуттан бүгүн истэммин дөксө олус наһаа үөрдүм. Дьэ бүгүн доҕоттор, хол дойдуттан холоонноохтор, тэгил дойдуттан тэҥнээхтэр мустубут эбиккит диибин. Онон дьэ инники өттүгэр дьэ бу хаалбыт түһүлгэлэргэ кытаанах киирсиилэр буолсулар. Онон саха дьонун барыларын дьэ үөрдүөххүт, көтүтүөххүт турдаҕа, үргэлэрин көтөҕүөххүт. Бу холобура билигин эттэххэ, маннык ыарахан дьылларга, хонуктарга тиийэн тиксэн кэлэн олорбуппутугар биһиги сахалар маннык ыччаттаахпыт диэн бары үргэбэ көтөҕүллүөҕэ дии саныыбын. Онон дьэ кытаатыҥ олох букатын түһэн биэримэҥ, бааргытын суоххутун барытын бэттэх аҕалаҥҥыт, дьоҥҥутун эргээҕитин үөрдүн-көтүтүн диибин. Бүгүн чахчы күчтээх кыттааччылар хадара түмсэн хаалбыккыт биир түһүлгэ иһигэр. Онон то баал араастаһыыта олох кыра буолара буолуо дии саныыбын. Онно бу уопсайынан олоҥхо уонна бу телевидение холбоһон бу маннык бырайыак төрөөн тахсыбыта хааччаҕынан хааччахтаах. Ол чааһы-чааһынан төһө тыыныҥ эппиккэ дылы тиийэринэн толорбот буоллаҕын дии. Хааччахтаах ол гынан баран толорооччу киһиэхэ баҕардар ол хааччах, бу болҕомто, бу бүтүн хаха иһэрэ көрөн олороро туох эрэ чахчы кыаҕа биэрэр буолуохтаах дии саныыбын. Өссө ханнык эрэ эйиэхэ баар өрүттэргин арыйар буолуохтаах диэн мин эрэнэбин. Инньэ гынан ол ону арааһа таба туппут киһи оттон кыайыылаах тахсара буолуо диэн саныыбын. Онон бу бу биэс киһиттэн мин биир киһини бу Вера Цыпандинаны бэлиэтиэхпин баҕарабын. Туох диэн эн көннөрү маннык олоҥхолууруҥ, туойарыҥ таһынан өссө хараххынан маннык хайда эрэ хитэри өссө кэпсээн биэрэр эбиккин ити туоххун олоҥхоҕун диэн онон өссө ордук хайдары тиийэр курдук диэн ити бэлиэтии көрбүппүн эйиэхэ тиэрдэбин уонна бу бырайыакка кэлбиккитигэр барҕа махтал бука барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Үйэлээҕи түстүүр биһиги дьүүллүүр сүбэлэрбитигэр санааҕыт иһин махтанабыт. Уоннаттан бу быйылгы Олоҥхо Батл спонсордарын санатан этэбит. Саха көбүөрэ кинилэр саха ыалын кутугар-сүрүгэр киирэн сэҥээриини ылбыт сахалыы оһуордаах көбүөрдэри оҥорон таһаарар тэрилтэ. Айран успуорт таҥаһын тигэр тэрилтэ. Көмөлөк сахалыы иһит маҕаһыынын ситимэ. Арт Алгыс полиграфия тэрилтэ. Сибэкки маҕаһыына. Көмө буолар тэрилтэлэрбитигэр барҕа махталбытын биллэрэбит. Дьэ манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэрэ бу кэллэ диэххэ наада. Уонна санатан этэр буоллахха, аныгыскы биэриигэ биһиги уон кыттааччыбытта, уон олоҥхоһуппут дьэ бу дьиннээх олоҥхо баатыл дьаһаҕаланна диэххэ наада күндү көрөөччүлэрбит. Ол эбэтэр алтынньы биэс күнүгэр аныгыскы субуотаҕа эһиги эмиэ бу биһигини кытта олоҥхо баатыл биэриибитин оллоонноон олорон көрүөххүтүгэр көрөөрүн диэн ыҥырдахпыт буолуохтун. Кинилэр буоллаҕына аныгыскы биэригэ тута хоһуйууга күрэхтэһэллэр уонна Хардары утары киирсэн ырыаларын, тойуктарын хас биирдии бэйэлэрэ бу бүгүҥҥү ааспыттааҥҥы биэрии курдук биэс олоҥхоһутунан муҥурдаммакка уон улуус республика бастыҥ олоҥхоһуттара тымтык көмүс тылларынан дьырылатан, кэрдиис көмүс таҥалайдарыттан эһэҕэлээн илин-кэлин түсүһүөхтэрэ, баатылга утары-таары хоһуйсан күн иннин-кэннин түсүһүөхтэрэ. Дьэ, оннук этэн-тыынан эҕэлдьитэн, биһиги олоҥхоһуттарбыт аныгыс биэриигэ түһүлгэлээх олоҥхону, омуннаах олоҥхону көрдөрүөхтэрэ диэн бигэтик эрэнэбит. Онон дьэ, аныгыскы биэриигэ көрсөххө диэри. Бөҕө тирэхтээх, чөл туруктаах буолуҥ. Ийэ көҕүөр ойуулаах, үс кут сүрүннээх, үс эргимтэ күрүөлээх, күн дьөрүгү киэргэлэ, саха көбүөр, өбүгэ тыына. Впервые коллекция костяного фарфора. Новое прочтение древних традиций. Камелет.